Karaida ebua pugan eduko kie somero loka Abarilela Primary School atukona chenui tetiak Ekadakada kwanalo imwalimun ngese jai kedia noikotomo somero Harriet Ruth Iyeset Apollo kitone somero ngese ya balebe aikidio kusna Esisianakinak ngese jesarit etube loidue kwa punoi tomo somero ne ipole Ekadakada enrollment loidue epola depa enrollment loidue okarulo ere iduelu committee akwatare keda kaisa kanya peidope anui mwalimu ni tomonado itamit alemunu ni mwalimu okinga abunera ngarakim konye mama jen bojo kwa pejare Ekadakada la practice and so on mwalimu ni pero tache pakai todol kina swamo joko kai pudar odumunu dojo be inyakarita swam na Esisianakinak Naume alebo Esisianakinak kotomo somero ngesi ya balebe Maja idue kede mwalimun kata tukoto na jayengo odo alosene nga tukono kere kadwe boeto kwap do engeta na parani o kwanga kesipidi sanono kwanga balbe belto sokuro nari mameta bangoni botoro do bikoni nene mwalimi goyo ngare ne mameni chaki buche nene ngado enene da nare raido ya ridakini lela bido tukoto mameni chaki jo so akoto tia tukono no otia kati akitete streams ara amini tukoto atukona ara udi konye mamsi pedori nare Ekadakada li mwalimun Ekadakada la tukono lipitizo beti apuga ni bera at least epuga ceiling osara ikiawunu na bale mwalimu sumira ngundi tetere patanari aijana kinilo edua ngundi tetere beda tiki nara arikidio kimwalimu Esu amaida mame beta aiso mame jo etubeda etamti bosa ili konye tubeda tiki una department ora ya mwalimu echamunito sidweda kierebe ipuchuti boro lu emamete osomero kech lipsa nganga hiso dishoki mwalimu kidioka tukono boye dido kwa metabawe mameti domestis esori ni ngana na ni boro dikadit cholo ni nda yare bon mwalimu kere mameti cholo ni edo mwalimu ka staff kere e cholo ni dope ido ape sure cholo ni dope mameta gwanye isapa cholo ni dope mameta gwanye nesini ko sapu gani ngara kiso e wale boy te dirada ido kwa mamene bete boyki mameta bawe mwalimu ni kidioko Karaida Ekadakada loi mwalimun Joseph Lemut Apollo kitona Shoman kotomo somero arabo na Director of Studies ngesi ya balebe ipui boro noi emameto somero epipe katawe poget nara renge mwalimu Karaida jasa iningose kachutido ainingose anwe jasi osomero lo Abarilela Primary School ya abu apugano enaksia atukona angono ni busiak kwenye mameta desk sotoma Ekadakada lo surumiti late nesi oilo apanyanu tosumba itedwe keda mwalimunda apanya adope pon echai idwe apanyare no stansa sa kanyakanya edukte batukona bati mamete adesks nyam nare twen la jarani koto nyami minister nyami president nyami everybody nyami bati Ekadakada la nyam mamidwe nyam to somero esomero loka Abarilela ngese jaya kidingoto na etem ido nepeta ichalo itomon iganga kite somero imoriarito Abarilela dodos odukurun odubai arute asigala ogwete ateuso katineno wera nepepeka ochal kanuka TV East Alfred Atuau ko district alo Amuria.